Kom eens. Kom eens. Hy wol net, no, sa is it altyd bleven. Fersto ik wat? Kom mar. Kom eens. Hy hat fanmoarn al west. Kom mar. Kom mar. Sa. No, Foekje, fanke. It is in dik trom wurden. Hat it te bêst yn it lân. Ik bin der klear foar. Ha jo der altyd sok moai waar by? Nee, net altyd. As it gjin waar is, dan pak ik ek wolris de Land Cruiser, no. Sa binne we dan ek wer. Ik bin modern boer, mar dit fyn ik wer moai. Dus jo binne in moai waar cowboy? Ja, moai waar cowboy, ja. Dat bedoel ik, dan gean we rinnen, no. Foekje kin net sa goed wachtsje. It is in echt mieremehynder. Geduld is in schone zaak, Foekje. Hup, hup. Goed. Tijd is geld, Foekje. No, froulju, kom mar. Harry, hop. Hush. Foekje de swist no al, moat it wurk dan begjinne. Jouke, kom mei, moatst hjir wêze. Hey, hop. Hoefolle kij moat der no wer nei de stâl? In lytse 300, der binne in pear droech, der binne 300 kij en der binne 275 ûngefear. No bin guon wol hiel fier fuort, hè? Hoe krije jo dy nei hjir no hinne? Ja, ik helje se op. Ik flean der achter hinne yn folle galop en dan flean ik der wat achteraf. Ik ha se hast wer thús. De file is lang genôch, no sjochst it wol. It is allegear kij. Se witte hun paadje. Se witte it paad. Mar se hawwe gjin haast. It is fierste moai waar. De dames tinke fan wat moatte we no binnen. Ik fyn it it moaiste wat der is, ja. Ja, ik bin graach yn it lân mei de kij. En dy hûn dy is der foar fakt, mar dy snapt it net helemaal. Mar it hynder en de hûn tegearre, dan fine se it allebeide leuk. Dan hat er foaral derhinne en dan tinkt er, ja, no giet it gebeuren. En de kij wit it ek, as ik rinnen gean, nou, dy kij gean weidzjen en as ik op it hynder bin, dan giet it drekst rinnen. Se rinne drekst nei hûs. Ik freegje konstant om pinnen en sa skoar ik elk jier wer wat mear. As der minsken binne en dy ha in pin oer, no, men wit wêr't se it hinne bringe kinne. Goeie. Goeie. Dêr wie ik wer. Kom ris mei, want jo hiene in opropke dien de lêste kear, hè? Ja. Ik ha in ferrassing yn de auto, dus jo moatte mar ris even sjen. Oh, ferskriklik. Wat in pin. Goh. Jonge, jonge, jonge. Dat hie ik hielendal net ferwachte. Goh. No, dat sil wol in hiele winterputsje wurde, tink ik. Jo, jo man moat flink wat waslinen ophingje daliks, of net? No, ik tocht dat it hiele, hiele keamer fol mei linen binne, tocht ik. Ik kin al dy pinnen noait hingje. Mar safolle pinnen. Ik leau dat it der ûngefear 5000 binne of sa. No, dat sil wol in hiele winterputsje wurde, tink. No, dan sille we no de boel mar ris even út de auto Ja. lade, of net? En dêr ha jo wat help by nedich, leau ik? Ja, want it is sa ek net te sjouwen, want der sit al aardich wat kilo's yn. Ik moat even help by ha. Kinst my ek even helpe? Ja. Jo meie se no wer sjouwe foar. Ja, dan mei ik it doen, ja. Dan kom ik weer in it licht. Wat fine jo derfan, fan al dy pennen? No, we lade swaar spul. Want jo binne net sa fan fan dy hiele pennehobby fan jo frou, leau ik, hè? Nee, top. No, dan moatte we nei binnen, hè. Ja, want ik begryp ek dat jo no daliks hjir de lijntsjes wer ophingje moatte, mar folgens my past it hielendal net mear. Ik moat de lyntsjes wer ophange. Ja. Mar folgens my past it hielendal net yn dy sliepkeamer. No en noch solder. No, ik sjoch it wol. Jo man is ek flink entûsjast. Ja, no, dit kin ik no wol sjouwe. Dan binne je moai klear mei. No sei dat wol, ja. Dat wurdt wer zoeken, zoeken en hangen. Jo tochten eh, fan... Eh, jo Ik dacht dat ik zo'n klein putje vol weet wel. En dan, dan hoef je met een grote ding aan te zetten. Nou. Dit, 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 ik ben er nog steeds beduust van. Hartstikke bedankt, Roelof Gevers. Ik, ik, ja. Ik wit net wat ik sizze moat. Bedankt allegear.